Iawn, cwestiwn 6b. Da ni'n mynd ar ôl y newid mewn egni potensial, am hwnna tudalen 2. Dwi yn mynd i sgwennu fel da ni'n neud yn maths yn aml iawn ac yn ffiseg. Delta di newid, iawn, so newid egni potensial. Right, potensial. Ydy, fel mae'n deud am o'n geiriau, right, ydy mas, cryfder y maes ysgyrchiant, newid mewn uchder. Iawn? Felly mae gennym ni'r mas sydd yn 1200. Felly os yw'r G, mae'n deud i chi sydd yn 10. A'r newid mewn uchder ydy 140 tynnu 50. Iawn? Fedrwch chi wneud o mewn 2 gam os mae'n well gennych chi. Fedrwch chi wneud o'n mg 140 tynnu ffwr mg 50. Chi'n cael yr un ateb. Right? Cwbl dwi gwahanol fan hyn ydy bod yr mg yn cael ei ffactorio yn beth. Right? So mae hwnna'n wneud 1,8 dim, so 1,810,000 joule. Right. So dyna di faint egni potensial ddisgyrchiant mae'r car yn ei golli. Da ni'n gwybod egni cinetig ydy hanner mv sgwad. Right, so set 3 rwan yn dod i fewn yn swnllyd, felly dyna pam ydych chi'n clywed sŵn yn cefndir. Right, check on sgwar yn right. A mae rhaid ni ddysgu hwn, dysgwch adrefnu fi, right, efo hawliau egni cinetig. Right, mae'n andros o ddefnyddiol, mwy na thebyg. Os ydych chi'n gallu, os ydych chi'n berson betio, mi fyddwch chi'n defnyddio hwn. Di llun. Iawn, so dysgwch o. Mae fi yn ail istredd 2, egni cinetig sa'n efo mas. Cofiwch mae hwn di'r cyflymder damcaniaethol, de. Hynny yw, os nad oes unrhyw egni yn cael ei drosglwyddo, chi'n edrych yn ôl ar 6a, os nad oes unrhyw egni yn cael ei drosglwyddo i res y sain, right? A'r unig ffordd sy'n hynny'n digwydd ydy bod na ddim gwrthiant aer na ffrithiant. Felly, hwn di'r cyflymder damcaniaethol, y cyflymder uchaf posibl. Iawn? Chi'n rhifo yna mewn, ydych chi'n cael cyflymder o 42 metr yr eilad. Reit, gan bod nhw'n dod i fewn, nawn ni stopio fanna, nawn ni wneud by rhan 2 wedyn. Oce, diolch yn fawr i chi.